17 азы рацыд, Хуссар Ирыстонмӕ тугмондаг гуырдзиаг ӕфсад куы рбабырстой, уымӕй. 2010 азы августы трагикон цаутӕ иувӕрсты нахызтысты дзулфыцӕн комбинаты кусджыты фӕрсты. Уыцы уӕззау бонты иунӕг кусӕг дӕр йӕ кусӕн бынат нӕ ныууагъта ӕмӕ дарддӕр кодта йӕ куыст. Коллектив сохранил работоспособность, режим работы. При всем при том мы продолжали работать. Сам лично обходил людей, успокаивал как мог тем, что все это кончится, будет все хорошо, что российские вооруженные силы на подходе, наши ребята, наши ополченцы самообороны тоже готовы к встрече противника, дать отпор. Ну и всеми этими методами, плюс поддержка, понимание коллектива, мы продолжили работу. Конечно, уже с каждым часом все хуже и хуже в условиях, все тяжелее и тяжелее становилось. Только в старое здание в один день попало 8 минометов, хорошо здание со всеми нормами гражданской обороны, с двумя чердаками, вот, перекрытиями, которые спасли от полного разрушения этот завод. Минометные были, так как прямые попадания сюда не получались, то минометные попадания здесь на улице падали мины, вот под этим навесом люди стояли, бомбоубежище наши жителями города был заполнен. Ну, в таких условиях мы продолжали работать. Было попадение с южной стороны минометное, полностью зачистили линии, там, помню, даже брак с осколками стекол, 3500 хлеба мы потом утилизировали, даже на корм не пригодился. Технологӕй райдайгӕйӕ суанг механиктӕ ӕмӕ дзулфыцджыты онг дӕр алчидӕр уыд йӕ куысты бынаты. Бирӕтӕн сӕ ӕххуыс кодтой сӕ бинонтӕ дӕр. Я горжусь этим коллективом, столько лет мы уже вместе, да, и скажу так, что это мужественнейшие люди. Тогда у нас старой закалки коллектива больше было по численности. Павлик Газаев, который узнал, что 9 числа умер его сын, и он сказал, что сыну я уже ничем не помогу, а если уйду с работы, то он единственный оператор газа, кочегар так называемый в простонародье. И он не покинул свое рабочее место, ибо без него бы печи остановились, и хлеба не стал выпекать. И он говорит, народ и так в панике, он запаникует, лучше я останусь, но еще раз повторю, сыну я уже ничем не помогу. Царство им небесное, ему и его сыну. Это прекраснейшая была семья. У нас погибла на улице Комсомольской, помните, Икаев и Пухаев. Царство им небесное, тоже раздавали хлеб, и в это время недалеко от них упала мина, и, к сожалению, вот такое трагическое событие случилось. Мах зыдтам уавӕрмӕ нӕ кӕсгӕйӕ нӕ бирӕ кусын кӕй бахъӕудзӕн, уымӕн ӕмӕ нӕ бон нӕ уыд адӕмы ӕнӕ кӕрдзынӕй ныууадзын, зӕгъы комбинаты кусӕг Цхуырбаты Анатоли. Кусгӕ кодтон, ныры иу дӕр ӕз добросовестно куыстон, куыстмӕ джаба шеди кӕрдзын дӕр нормальный шедиттӕм ӕрвыстам, фылдӕр ӕрвыстой кӕрдзын лӕвар. Сӕмӕ адӕм хурмагмӕ базадаиккой. Рухс нӕ уыди, мӕ куыстон иу дӕр дизелӕй солярка ластам, мӕ обеспечивать кодтам. Куысты нормально. Перебой не куди. Куына тарсыстам, солярка хӕрдмӕ истам на второй этаж, мӕ мӕ nem гуд фӕдон, фӕстаг цӕвит кодтой, мӕ куына тарсыстам, фӕлӕ нӕ куыст кодтам, сӕмӕ гурат нӕ кӕрдзынмӕ баззайы. Цхинвалмӕ алырдыгӕй дӕр куы лӕбурдтой, уӕд уыцы уӕззау бонты дзулфыцӕн комбинаты кусджытӕ хайад истой горӕты бахъахъхъӕныны сӕрыл тохты. Афтӕ ма сӕхимӕ зынгхуысгӕнджыты хӕс райсгӕйӕ ӕххуыс кодтой ӕндӕртӕн дӕр. На Гафеза 96 или 98 корпус пожар был, мы своим водовозом тушили. Здесь я вместе с ребятами участвовал вот при отражении танковой атаки. Ну, мое присутствие там было не прямое, как скажем, но прикрытие была наша задача. Гранатометчики, известные ребята, вот Булат, Пантера по прозвищу Джуев, которые подбили два этих танка. Вопреки информации, которая идет в средствах массовой информации, искаженно. Эти танки подбил Джиоев, Пантера по прозвищу, и Булат Гусалов, который работал на тот момент спецназ КГБ. За спортзалом первый, второй подъезд, который со стороны Сталина, полностью мы потушили. После нас приехала пожарная команда, но когда она нас увидела, она поехала другими делами заниматься. Наверное, были еще другие очаги возгорания. Мы там потушили полностью. У нас, правда, не полный бак был, но хватило для того, чтобы затушить. Технолог Плиты Мадина уӕд куыста ӕххуысгӕнӕгӕй, ӕмӕ хӕст куы райдыдта, уӕд йӕ куысты рад нӕ уыд. Фӕлӕ йӕ бахъуыд хӕсты зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлын, ӕмӕ ныры онг дӕр йӕ бон ӕнӕ цӕссыгӕй ӕрымысын нӕу уӕды уӕззау рӕстӕджытӕ. Подсобницӕйы куыстон, ӕхсӕвы мах ацыдыстӕм хӕдзармӕ, загътой, что мӕнӕ затишье уыдис респокойнистам, алчидӕр йӕ хӕдзармӕ ацыдис, куыст уже фестӕм. Ночной смена ӕрбасти, мах ацыдыстӕм. Хӕдзармӕ ныццыдтӕн, 12 сахатыл уже райдыдтой ӕхсын обстрел, подвалтӕм ныллӕгъдыстӕм. Ӕхсӕвы ахӕм уыдыстӕм. Райсомӕй телефонмӕ радзырдтон, ӕддӕр нымӕхсгӕ кодтой, тынг ӕхстой. Мӕ райсом раджы кӕсӕм, мӕнӕ хӕдзар судзы, нӕ фӕстаг корпус ӕрбаладысты, хӕдзар судзы, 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 хӕсты нӕ судзы. Уӕдӕ сфӕуджыстӕм. Мӕ куыстмӕ радзырдтон, Шотаевичы зын автовтӕмӕ зын водовоз мозын мимӕ Адам схабар автовтӕ мӕ хӕдзар судзы. Нӕ директор лӕппуимӕ шоферджы куыстӕй уыдис Зозиев, Хачиров, мамаджы Комаров уыди ӕфсӕртӕ лӕппуйы ныццыдысты, дон нылластой, нӕхи сывӕллӕттӕ лӕууыдысты цепочкамӕ давай, уӕлӕмӕ сыдонджы йӕ бахарс кодтам, мӕ корпусы вообще айвӕрзын кодтам. Подвалы уыдыстӕм. Сты десятый растӕн уже райсомӕй куыстмӕ. Кусӕндом нӕ домӕн лӕудыстӕм, растӕн куыстмӕ. Оказывается, вообще дӕр не лӕууыди. Афтӕ иу сыдӕр сахаттӕ лӕудысты дӕр уже тынг ӕхстой танкъатӕ, мӕн ам уже бӕхсты уыдысты. Алчидӕр сӕ йӕ хъӕбатырдзинад ӕвдыста сӕхирдыгонау. Хистӕр кары кусджытӕ-иу ӕвзӕнгты ӕрвыстой ӕндӕр бынӕттӕм. Мӕрдты рухсагат иу лолотымӕ уже ӕмбӕлдысты, кӕм куыстой ӕвсырон. Мӕ журы рахиз мадам, дедам молодой да мадам тӕригъӕдтӕ рахиз замумыл лӕуджынӕн. Шы куыстам, уымӕй куыстам двойной куыст. Секунд дӕр нын нӕ уыди, роман афтӕ лӕууыдаиккам. Митхӕмӕ адӕм гуылф кодтой мидӕмӕ. Кӕрзын нӕ фаг кодтам, ӕмӕ куыстам, мӕ куыстам. Дӕ кусджытӕ молодцы, все чидӕриддӕр чи баззадис, уыдон иууылдӕр куыстой мӕн афтӕ с полной силой. Тынг хорз, мӕн афтӕ, куыдӕй зӕгъон, ну, сӕ удтӕ радтой мӕ куыстой. Мӕ адӕмӕн кӕрзын фаг кодта. Ахӕм куыстӕй бакуыстам. Дзулфыцӕн комбинат ӕмӕ йӕ территорийыл ӕрхауд аст рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ. Ӕхст-иу куы фӕсабыр, уӕд-иу кусджытӕ бырон ӕмӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕй сыгъдӕг кодтой рауагъдадон хӕххытӕ ӕмӕ-иу сӕ куыст дарддӕр кодтой. Ӕрмӕстдӕр-иу чысыл рӕстӕг ауадысты сӕ бинонтӕ бабӕрӕг кӕнынмӕ. Зоныдтӕн куысты рӕстӕг, куыста цъунормар бождисма цъунор мошттана, ой тыххӕй. Цъунор тынг переслик, оди мурда мошттана, пуст лауттан. Ма те Йордан дӕр шитта, тарна куст куттам, дизель дӕр куыстам, дизель ӕхсӕвӕй бонӕй куыстам, ма дизель дӕр куыстам, ма Сето ме мар божма те цъунор пуст мошттан. Дзулфыцӕн комбинаты кусджыты хъӕбатырдзинадӕн ныхӕстӕй зӕгъӕн нӕй. Сӕ архайд у кады ӕмӕ бафӕзмыны аккаг. У ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад равдисынӕй уӕлдӕр. Комбинаты кусджытӕн сӕ 70% уӕд уыдысты сӕ куысты уӕлхъус. Куысты уыдыстӕм бунӕй иу кӕрдзын ластам дунджынад, бунӕй хлебовузел куыстун, сихорӕй фӕстӕ водоузел. Tele цорзай ластам. Ма юаттер нӕ фӕкодтам. Стихӕст райдыдта работать как раз седьмой изӕрыди ма ма дун сластун, уй ма бафарорда ма фаураттум ма хазор ма нецеттани точно куда без 20 11 сразу стер снарядтер охтима парламент яда сыхты вохсортан где-то форнсу. Ордега нецеттам рухс най най нема хазор силгумазан гецел истохарума. Кваттер офта каржима фивналту нофта. Уднам гута хазор дар низмале директор колдис новамздарма. Рога пхуттума олама парламент сыгди вижия фаздага сколди роид боид мо сороза машин ордега деккогбуд кустман олис седестамр теккогбуд. Ом минбол водоузес кусна линтотел бобослом хазорманеци дзум пеконедом надунай каржиндом зенай ркусен кут водоуз вала курнит лохестистам сте изердам офта ю фунсоготел охестистам წურბის მანეცედესტამ მა წურბისა ლოსტომ დუნ იხოტუ ვახოტუ ჟეფანდოქსტი ონიულდარ ფეგუმისტი წურბისა ლოსტომ დუნ ომ გურეთ დუნ სორა ნოლუდი ჟე ტატ მოფთა ქვესტომ თაცკადარ კუტომინ ვადაცფავდა იქომი ნამეგე ნამეგე ნახმა უჩილავდი. 2016 азы Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ дзулфыцӕн комбинат хорзӕхджын ӕрцыд паддзахадон хорзӕх Кады орденӕй.